Merhaba teknoloji tutkunları. Bugünkü videomuzun konusu Grundig 1150 modelinin SSD upgrade ile alakalı olacak. Maalesef bu ürün bazı modeller gibi hemen arka tarafta iki kapak çıkarak SSD upgrade yapılabilecek bir ürün değil. Ancak yine de bu işlemleri eğer videomuzu adım adım izlerseniz nasıl yapıldığını görebileceksiniz ve en azından benzeri ürünlerle ilgili bir fikriniz oluşacak. Hadi gelin videoyu hep birlikte inceleyelim. Grundig GNB 1150 B1N2 modeli. Bir dizüstü bilgisayarımız var. Bu bilgisayar içerisinde normalde 320 GB'lık bir depolama alanı var. Bu kasa biraz zor açılıyor gibi görülebilir. İnternette baktığımda da tam olarak bu kasanın nasıl açıldığı ile ilgili herhangi bir video vesaire bulamadım. Ama sorunsuz bir şekilde açacağız ve bu işlemin nasıl yapıldığını da görmüş olacağız. İlk olarak işe şuradaki klavyenin tırnaklarını sökerek başlıyoruz. Bunları söküyoruz. İlk olarak yapmamız gereken, burada muhtemelen bir klavyenin anakarta bağlantı olduğu bir flexi kablo vardır. Ona zarar vermeden çıkarmaya dikkat etmemiz gerekiyor. Onun dışında da hemen arka tarafta yer alan vidaları da sökerek işlemi gerçekleştireceğiz. Bu tarz işlemleri yaparken eğer ki daha öncesinde bir montaj videosu ya da benzeri bir video görecek olursanız çok daha faydalı oluyor bu işlemleri yapmak. Hani belki bu işe cesaret edemeyen arkadaşlar da olabilir. Bu sayede onların da fikir edinmesini sağlamış olabiliriz. Şuradaki tırnakları biraz ileri doğru ittirmek yeterli olabiliyor. Evet. Tahmin ettiğimiz gibi burada bir dişli bizleri karşılıyor. Şimdi burada yapılması gereken şuradaki kabloyu zarar vermeden çıkarmak. Burada gri renkte iki tarafında da gri renkte girişler görüyorsunuz. Şu an iki elimle tuttuğum için tam olarak gösteremedim. O dişleri biraz yukarı doğru kaldırdığımız zaman flexi kablo kolay bir şekilde çıkacaktır. Şuradaki kabloları, yani daha doğrusu şuradaki tırnakları çektik. Şimdi bu flexi kabloyu zarar vermeden çıkartabiliyoruz. Ola ki bu ürünle ilgili klavye sıkıntısı çeken arkadaşlar olursa diye ürünün de üzerinde yazan verileri size şu şekilde göstermiş olayım. Buradaki güvenlik numaralarıyla, model numaralarıyla bu cihaza uygun klavyeyi bulabiliriz. Şurada görmüş olduğunuz 1, 2, 3, 4, 5. Burada bir 5 tane vida var. Bu vidaları sökmekle işe başlıyoruz. Nacizane önerim bu tarz ürünleri sökerken hangi vidayı nereden söktüğünüze dikkat edin. Çünkü bazı cihazlarda her vida farklı boyutlarda olabiliyor. Bu da kapatırken sıkıntılara neden olabiliyor. Evet. Şimdi burada yer alan 5 vidayı söktükten sonra hemen cihazın arka kısmında bulunan 1, 2, 3, 4, 5 vidamız daha var. Bu vidaları da sırasıyla söküyoruz. Evet teknoloji tutkunları, şimdi buradaki vidaları söktük.
Ve yapmamız gereken şey son derece dikkatli bir biçimde kasayı ayırmak olacak. Bu tarz ayırma işlemlerini yaparken çok dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Çünkü hani bazen dikkat etmeden kırılabiliyor plastik parçalar. Ya da arada çeşitli kablolar da olabiliyor. Onları da koparmamak gerekiyor. Önce kolaylıkla açılabilecek olan yerleri açmaya çalışalım. Şurada görmüş olduğunuz gibi bir takım tırnaklar var. Şu tırnakları da açarsak buradaki kilit muhtemelen daha çabuk açılacaktır. Bu tarz kasalardaki en büyük problem şurada yer alan şu kısmın, yani şu uğraştığımız kısım oluyor. Eğer bu kısmı düzgün bir şekilde çıkartabilirsek kırmadan, sonrası çorap söküğü gibi geliyor. Biraz uğraştırıyor. Sabırlı olmak gerekiyor. Çok hani böyle birden abanmamak gerekiyor. Şu kısımda bizi tutan bir sıkıntı var. Orayı aşabilirsek eğer problemi büyük ölçüde atlatmış olacağız. Ama tabi sabırla orayı da aşacağız. Evet teknoloji dostları, şu an ürünün içini açtık. Bu tarz ürünlerin kapaklarını açmak evet gerçekten biraz sıkıntılı oluyor. Takıp çıkartırken lütfen dikkat edin. Hani sonrasında herhangi bir olumsuzlukla karşılaşmamak adına ne kadar dikkat etseniz o kadar iyi olur. Bu arada şurada bir M-SATA girişi var. Bu benim Monster'a taktığım gibi, ama Monster'a taktığım M2 SATA'ydı. Bu onun bir eski versiyonu. Yani bu cihazda böyle bir M-SATA girişinin olduğunu açıkçası hiç tahmin etmiyordum. Görünce dikkatimi çekti. Bunun dışında burada tek slotlu bir 2 GB'lık RAM'imiz var. RAM olarak DDR3 8 GB'a kadar bu üründe RAM desteği de sunuyor. Onu da size aktarmış olayım. Bunun dışında işte işlemcisi, fanı, ses kartları, yani daha doğrusu işte hoparlörleri vesaire bulunuyor. Şimdi vakit kaybetmeden SSD upgrade'ine geçelim. Şu şekilde çok zorlamadan çıkartıyoruz. İçerisinden çıkan diskimiz Toshiba'nın bir diski. 5400 RPM olması lazım. 320 GB'lık bir diskmiş. Yani bu gerçekten sistemi çok yavaşlattığı için bunu değiştireceğiz. Bunun yerine de Hikvision marka 120'lik bir SSD. Hani çok daha kaliteli bir SSD elbet takılabilirdi, ancak anakartın şuradaki girişi SATA 3 destekliyor olsaydı veri transferini daha hızlı yapabilirdi. Ama
maalesef bu tarz ürünlerdeki SATA girişleri eski seri olduğu için çok da fazla böyle kaliteli diskler takmaya gerek yok. Önemli olan hız ve bu üründe bize bu hızı sağlayacaktır. Yapacağımız işlem bu kadar. Şimdi tek yapılması gereken az önce çıkardığımız ne varsa hepsini tekrar düzenli bir şekilde yerine oturtmak olacak. Evet. Şimdi yavaş yavaş bu ürünü dikkatli bir şekilde yerine oturtarak işe başlayacağız. Zaten eğer ki takarken çok böyle aşırı abanmadıysanız ve hani çok fazla cihaza zarar verecek şekilde sökmediyseniz, ki umarım öyle yapmışsınızdır ya da yaparsınız, o zaman herhangi bir problemle karşılaşmazsınız. Bu arada genelde şu HDMI girişlerinin olduğu yerleri önce takarsanız daha iyi olur. Bunlar zaten tırnaklı. Ekrandan olmamak kaydıyla şöyle biraz bastırarak bu tırnakları yerine oturtacağız. İşte bu kadar basit. Şimdi hemen arkasına vidalarını takalım. Bakın gördüğünüz gibi düzgün bir şekilde oturdu. Şöyle yine oturmayan yerleri var mı kontrollerini sağlayalım. Evet, her şey düzgünce oturmuşa benziyor. Şimdi öncesinde arka vidalarını takalım. Vidaların hepsini yani böyle sırayla takmayın. Çapraz olarak takın. Hem o sayede daha doğru ürünü kapatmış olursunuz. Hem de çok sıkmayın. Belki kasan yerleri olabilir. Kasan yerleri olursa da hani yavaş yavaş oturtması da sizin için daha kolay olur. Bütün vidaları taktıktan sonra tek tek sıkılığını kontrol edebilirsiniz. Yani bu aslında çok basit gibi görünebiliyor ama bazen şu vida takarken bile yaptığımız hatalar cihazın zarar görmesine neden olabiliyor. Gördüğünüz gibi bu işlemleri yapmak aslında çok zor değil. Fakat mesela daha öncesinde sizlerle Acer'ı paylaşmıştım. Hemen burada bir hard disk girişi, burada bir RAM girişi vardı. Zaten notebooklarda çok fazla yapabileceğimiz bir şey yok. Yani normal kullanıcının çok fazla yapabileceği bir şey yok. Hani burada da yine o girişler olsaydı çok daha güzel olurdu. O yüzden bilgisayar alırken eğer bu konuda amatörseniz nacizane önerim şuradaki hard disk girişleri ve RAM girişlerine kolay erişilebilir olmasına dikkat edin. Aksi takdirde biraz kasayı söküp takarken başınız ağrıyabilir. Şimdi hemen buradaki vidalarını da takalım. Bu cihaz normalde 1,5 dakikada açılıyordu. Şimdi muhtemelen bu sürenin yarısında çok rahat açılacak ve işlemleri çok daha hızlı gerçekleştirebilecek. Hani eğer isterseniz bu ürüne bir 240'lık SSD takılsa çok daha faydalı olur. Ama 120'lik de işimizi görür. Çünkü zaten bu tarz ürünler performans ürünleri değil, günlük rahat kullanılabilir ürünler. Herhangi bir arşiv, herhangi bir oyun vesaire yapılmayacağı için günlük kullanımda istikrarlı olarak çalışması bizim için yetecek. Daha öncesinde size çok fazla yakın planda sanıyorum gösteremedim. Şuradaki şu tırnakları yukarı doğru kaldırıp, bunlar normalde bu şekilde aşağı doğru inikti flexi kablo takılıyken.
Biz bunları şu şekilde yukarı doğru çektik. Kilidini açtık. Sonra nazikçe kabloyu yukarı doğru çekmiştik. Şimdi bunlar açıkken kabloyu buraya yerleştireceğiz. Zaten biz yerleştirdiğimizde de bu tırnaklar otomatik olarak kablo ile birlikte kapanacak. Şu şekilde oturuyor. Şu kabloyu şu şekilde ittireceğiz ve şuradaki alana takacağız. Evet, çekince gelmiyor. Şu anda oldu. Şimdi bu dişleri de yavaş yavaş yerine oturtalım. Şu an bu ürünü de yerine takmış olduk. Zaten tırnaklı olduğu için kolaylıkla geçti. Cihazımıza şu anda SSD'yi taktık. Biraz sıkıntılı bir süreçti çünkü malzeme kalitesi kırılmaya müsait. Ürünle ilgili daha öncesinde herhangi bir açılış videosu yok. Ama SSD upgrade'i de gerçekten elzem olan bir üründü. Umarım faydalı olur. Bu ya da benzeri ürünleri açarken lütfen dikkat edin. Eğer ki açamayacağınız durumlar olursa fotoğraflarını çekerek bana mail olarak da yollayabilirseniz elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Şu an videomuzun sonuna geldik. Lütfen kanalıma abone olmayı ihmal etmeyin. Aklınıza takılan sorular olursa da lütfen açıklamalar kısmında belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek sağlıcakla kalın, hoşça kalın.